Téhilim, chapitre 106. Alléluia! Célébrez Yahweh, car il est bon, car sa bonté demeure à toujours. Qui pourrait réciter les exploits de Yahweh? Qui pourrait faire retentir toute sa louange? Bénis sont ceux qui observent la justice, qui font en tout temps ce qui est juste. Yahweh, souviens-toi de moi, dans ta faveur pour ton peuple. Aie soin de moi selon ta délivrance, afin que je voie le bien de tes élus, que je me réjouisse dans la joie de ta nation, que je me glorifie avec ton héritage. Nous avons péché avec nos pères, nous avons agi dans l'iniquité, nous avons fait le mal. Nos pères n'ont pas été attentifs à tes merveilles en Égypte. Ils ne se sont pas souvenus de la multitude de tes faveurs, mais ils furent rebelles près de la mer, vers la mer Rouge. Toutefois, il les délivra pour l'amour de son nom, afin de faire connaître sa puissance. Car il menaça la mer Rouge, et elle se dessécha. Il les conduisit à travers les profondeurs de la mer, comme dans un désert. Il les délivra de la main de ceux qui les haïssaient, et les racheta de la main de l'ennemi. Les eaux couvrirent leurs oppresseurs, et il n'en resta pas un seul. Alors ils crurent à ses paroles, et ils chantèrent sa louange. Mais ils oublièrent vite ses œuvres, et ne s'attendirent pas à son conseil. Ils furent épris de convoitise dans le désert, et ils tentèrent elle dans le lieu de désolation. Alors il leur donna ce qu'ils avaient demandé. Toutefois, il leur envoya le dépérissement dans leur âme. Ils jalousèrent dans le camp Moshe et Aaron, le saint de Yahweh. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan. Elle recouvrit l'assemblée d'Abiram. Le feu s'alluma au milieu de leur assemblée, et la flamme brûla les méchants. Ils firent un veau en Horeb, et se prosternèrent devant une image de métal fondu. Ils échangèrent leur gloire contre la figure d'un bœuf qui mange l'herbe. Ils oublièrent El, leur sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte. Des choses merveilleuses dans le pays de Cham, et des choses terribles sur la mer Rouge. C'est pourquoi il dit qu'il les détruirait. Mais Moshe, son élu, se tint à la brèche devant lui pour détourner sa fureur, afin qu'il ne les détruisît pas. Ils méprisèrent le pays désirable, et ne crurent pas à sa parole. Et ils murmurèrent dans leurs tentes, et n'obéirent pas à la voix de Yahweh. C'est pourquoi il leur jura la main levée de les faire tomber dans le désert, d'accabler leur postérité parmi les nations, et de les disperser au milieu des pays. Ils s'attachèrent à Baal-Péor, et mangèrent les sacrifices des morts. Et ils irritèrent Élohim par leurs actions, au point qu'une plaie fit une brèche parmi eux. Mais Phiné se présenta, et fit justice, et la plaie fut arrêtée. Et cela lui fut imputé à justice de génération en génération pour toujours. Ils excitèrent aussi la colère près des eaux de Mériba, et Moshe fut puni à cause d'eux, car ils résistèrent à son esprit, et il parla avec légèreté de ses lèvres. Ils ne détruisirent pas les peuples que Yahweh leur avait dit de détruire, mais ils se mêlèrent avec ces nations et apprirent leurs œuvres. Ils servirent leurs idoles, qui furent un piège pour eux, car ils sacrifièrent leurs fils et leurs filles aux démons. Ils répandirent le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles, qu'ils sacrifièrent aux idoles de Canaan, et le pays fut souillé par le sang. Ils se rendirent impurs par leurs œuvres, et se prostituèrent par leurs actions. C'est pourquoi la colère de Yahweh s'embrasa contre son peuple, et il eut en abomination son héritage. Il les livra entre les mains des nations, et ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés sous leurs mains. Il les délivra souvent, mais ils se montrèrent rebelles dans leurs desseins, et furent humiliés par leurs iniquités. Toutefois, il vit leur détresse, lorsqu'il entendit leurs supplications, et il se souvint en leur faveur de son alliance, et se repentit selon la grandeur de ses compassions.
et il leur fit trouver compassion auprès de tous ceux qui les avaient emmenés captifs. Yahweh, notre Elohim, délivre-nous et rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton saint nom et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit Yahweh, l'Elohim d'Israël, d'éternité en éternité. Et que tout le peuple dise Amen, Alléluia.